Ensinu Báziku Sentrál Fatumeta kontinua simu estudante foun, no tuir planu, aula normál hahú iha semana ne'e nia laran. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Ensinu Báziku Sentrál Fatumeta, Cornélio dos Santos, ba STL Tersa ne'e. Cornélio dehan, maske planu eskola atu simu estudante foun to'o 350, maibé agora daudaun estudante mai husi filiál tolu, inklui eskola privadu sira seluk. Simu to'o 350. Maibé agora daudaun alunus be foin mak be 250 resin. Sira bele akumula sala ualu. Maibé kuandu mai mak te sona la to'o ona, karik ka lakohi ami bele halo volume ne'e, halo hamenus, maibé tenke halo kompleta sala ualu. Maibé ami target tenke 350, misalnya, ou bele 400. Maibé agora daudaun, estudante ne'ebé mai husi filiál tolu, la to'o tapotu, no husi eskola swasta balu, hanesan eskola Elef Laran nian, São Mateus, mai eskola mai, balu mai, eskola la mai. Agora daudaun foin maka 250. Tanba ne'e sira sei kontinua simu nafatin estudante foun sira. Jacinta Siqueira, STL News.